Dito'y nga addang sir, dito'y inparuk at tayong memorandum, may panggip kadagiti panagbalon dagiti ano tayo, empleyado tayo kadagiti barbarangay. Iko na ako na po nagbalina kami nga kapitan. So walo nga tawen nga napadasak daytoy, ti ginagpaysuanan na apo ti honorarium ko idi kapitana, isot papapanan, isot paggasgastusan. Kasi tokas bilang nga awanak ije tapos sa bigla nga bisita, talaga jay honorarium ko isot ti pagkautan dagiti opisyalis nga naka-duty no ka. So isot pagkaltasan da, isot pag-alaan da, ta masyan na kadag jay BHW tayo, bueno, barangay tanod tayo, nga barangay kagawads tayo, nga agpaili da, umedad to syudad, gumatang dan to ti may sa bukel nga manok, ta ison to ti inuten da nga ipakan kadagiti anak da, nga mapanagbasa, ikabil da tiyan ti ref da, yam no isodan to ti naka-duty, awan met ti sabali nga pangalaan da, ta amutay met nga hanmet nga mabalin nga mapunduan dagito yan ti barangay. Ket chika kaisuna nga ipakan na kuma iti pamilya na within that week, mapananto alaenen nga ipakan na ti bisita na. Iso nga ket makitak nga hanmet nga jay ko sir, kaugalyan te deto aglalo kadate nga Ilocano panagsang ili. No may sa duwa, mabalin nga ta, mabalin awan problema. No grupo-grupo meten, ti empleyado tayo nga mapan iti barbarangay, ay han nga mabalin ti kasyayen. Iso nga dito ti inparuk at tayo ta amok nga, di ko nakhan nga kan kanayon nga adda ti mabalin nga pagbunutam. Ket kasano nga rod no ni irana nga awan. So kasano nga rod di tao tata, ta dito ti may nga sayang guseng dagiti barangay officials, kastamet kad pang tila pangibasaraon ket idi kapitanak nga no kasta nga ada bisita talaga iso da talaga da kami nga talaga ti agas gastos iso jay ko nakmet data tiket ko mapalag-anan met ti serbisyo wenno rikna dagiti barangay officials tayo dagiti organisasyon yan ti unig ti barbarangay tamo temet apo nga honorarium laeng ti awaten dagitoy han nga kasla kada kami nga empleyado nga agsweldo kami, asay di sweldo mi, adapi rata ti daduma kada kami, ti pay daduma, adapi service ti kada departamento nga, kumbaga nalaglagan lang, kumbaga napinpintas labas sitmet, although nadagsen met yan ti party empleyado, ng MJ ko naon get, ag-field ka man, when adakat yan ti unig ti opisina get. Mangan ka, ket agbalon ka, apin adakat unig ti opisina get, awan met ti, ano get, awan met ti libre toy. So jingarod ko nga api kayak nga aramiden nga di kaya aramiden ti empleyado. So nga daytoy kaya adadapay agsal sa ludsod kasano nga rod kano no sabsabali nga haan nga taga haan nga dagiti empleyado ti taga Vintar ti mapan ket jay ko nagtataget ti LGU apo adda ti ibad budget tayo nga para representation tayo. Ngano adda bisita tayo dayti ti pag-alaan tayo. So naka-budget talaga dito yan ti LGU. Ngam ni barangay, awan ngamin. Awan ngamin nga mabalin ako. So nga jay ko naktata nga sapay la kumata mawawatan nak dagiti padak ng empleyado, tawan ti sabali nga gagem ko ditoy, no diket laing mapalag-anan ito tunggal maysa, yan jay ko naon nga, makontento tayo. No, kaslakan niya sir, ti kinagpaysuanan no mapanag yan ti barbarangay, nga ibagam nga itiranak ti pangaldo, mabainak sir. Dahil kinagbayswanan na. Yam no just in case met nga naabutan nak ti pangal daw ijay, ket talaga nga adda insagana dabet, hanak nga tumalaw ijay sir, nga awan ti ibati kadakwada. Ta masapol agad. Ori sang kabasit lang ket. Adda met iti may sukat, although handa nga daw dawatin detoy, ngem bilang mariknam ti dadagsen dagiti nang isagana, ori ayat da iti mangipaay, gaputa sangaili ka, ngem dapat ket bilang sangaili mapanunot mo met ti ayun, mangibati iti pag-ayat kadakwada. Dapat araramiden tayo sir. Dati kinagpaysuanan na.